Шкулсем, больницӑсем, культура объекчӗсене ҫӗнетме тата ҫӗклеме ярӗҫ. Чӑваш Республикин хыснинчи хушма укҫана социаллӑ тытӑма аталантарма уйӑрӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри Патшалӑх Канашӗн Президиумӗпе тата фракци ертӳҫисемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Унта пухӑннисем Чӑваш Республикин 2023 ҫулхи бюджетне мӗнле улшӑнусем кӗнине тата ҫитес икӗ ҫулсенчи хыснана тишкерчӗҫ. Саккун проектне йӗркеленӗ чухне ҫӗршыв правительстви палӑртнине тӗпе хунӑ. Ку йыша чи малтанах ҫынсен тупӑшне ӳстересси, промышленноҫ, инфратытӑм аталанӑвӗ кӗрет. Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗ те тимлӗхре. Проектпа килӗшӳллӗн тупӑш 7 миллиард тенкӗ ытла пысӑкланать. Ӳсӗм налук укҫине тӳленипе ҫыхӑннӑ. Тӑкаксен хисепӗ те 8 миллиард тенкӗ яхӑн ӳсет. Хушма укҫан ҫуррине ытла 4 миллиард та 200 миллион тенкӗне культурӑпа социаллӑ тытӑма аталантарма ярӗҫ. Вӗсенчен 2 миллиард тенкӗ яхӑн вӗренӳ тытӑмне, миллиард ҫурӑ тенкӗне сывлӑх сыхлавне, ҫул-йӗр хуҫалӑхне 1 миллиард та 400 миллион тенкӗ, 100 миллион сахалтарах ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑха уйӑрма палӑртнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен культурӑпа социаллӑ тытӑма аталантарма кӑҫал 58 миллиард тенкӗ тӑкаклӗҫ. Халӑхӑн шаннӑ ҫыннисем хушма укҫана ӑҫта ярассине ырларӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хыснана тухӑҫлӑ усӑ курассишӗн пӑшӑрханчӗҫ. Ку ӗҫре оперативлӑ штаб пысӑк тӳпе йышӑнать. Шӑпах унта укҫа хӑвӑртрах экономикӑна кайтӑр тесе ӗҫлетпӗр, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне федераци укҫин 80 процентне ӗҫе кӗртнӗ темелле, вӗсемпе контрактсем ҫырнӑ. Ҫӗршывра ку аван кӑтарту, терӗ Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Саккун проектне Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе явӗҫ. Хыҫҫӑн Патшалӑх Канашӗнче. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.